Ya, sekali nari, mejuah-juah. Mejuah-juah. Adi bahasa Ibrani, salom nina. Salam, mejuah-juah. Damai sejahtera. Jadi wari-wari tanda meter ari. Oke, ite seh. Tanggal piga mu sendah? Ingetndu kam? Tanggal 31 ari. Lagi. Oi. Canggu. Oi, canggu ka sibuk 17 ari. Ya, tapi bagenda me wari-wari tandai adi la sipake alu mehuli, enggo ipake si gelap. Iya. Jadi, sikataken bujur man Tuhan, lit denga gegehta berena, lang bagi kata tanda, mbue nge si ngambati. Tapi bere Tuhan denga kita gegeh. Ertoto kita. Tuhan, ngataken bujur kami man bandu. Kam si pernah nepa kami, jadiken kami si segambar ras Kam, menam seri ras Kam. Iberendu pertendin, kekekalen, jiwa roh man kami, si erbahanca banci kami ersembah man bandu, si erbahanca puas jiwa kami. Ngaku kami, Tuhan, pusuh kami enda, kai pe la banci erbahanca puas akapna, adi la kin Kam, Tuhan, si nepasa ndube, si mbereken pertendin, adi la kin Kam ngisisa pusuh kami alu katandu, la lit dame bas kami. E makana ngataken bujur kami, inget kami denga Kam. Janah bas paksa enda pe, mindo kami Bapa kami si ni Surga. Angkatlah kerina baban kami si mberat, perukuren si la rehna bas Kam nari, i bas gelar Tuhan kami Yesus ndauhlah. Layani kami alu katandu si ajaib, katandu si njadiken kerina si nasa lit, katandu si pegeluh kalak mate, katandu si erbahanca terang pusuh kami. Katandu e lah iberekenndu man kami paksa enda, sebab kami labo nggeluh alu roti saja. Pusuh kami pertendin si iberekenndu ndai, perlu katandu nakanna. Kam Yesus si enggo mate keke guna pegeluh pertendin kami, Kam kalah Yesus, permakan pertendin kami si nggeluh, e kalah mpermakanisa paksa enda. Ngeranalah Kam man kami, bukaken rahasia kebenarenndu man kami, si melampaui si lit bas doni enda. Tapi nggit Kam bukakenca man kami, alu meteruh ukur, alu pusuh si metedeh. Berekenlah katandu man kami paksa enda, si nalsali pusuh kami, terangi pusuh kami, suanken benih perkatanndu enda ku bas pusuh kami. Pesikap pusuh kami, petunggung kami ngaloken katandu, bage pe suruh-suruhenndu, bere kepentaren, bijaksana, kuasa, pengertin si rehna i Surga nari, gelah e iturikenna man kami, maka banci aloken kami berkatndu Surga nari, berkat pertendin paksa enda. Ingan kami enda pe endesken kami ku bas tanNdu. Pedauhlah si gelap e, malekatNdu engkawalisa. Sekali nari teman kami, aminna i japa pe ia, kawali ia, janah alu kuasaNdu paksa si reh tarik ia, gelah radu ras kami megiken kataNdu. Bujur Bapa kami si ni Surga, endesken kami perjumpan kami enda, benana nari seh pendungina, gelah tuhu-tuhu KesahNdu si Badia si mengambil alih. I bas Tuhan Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, kami enggo ertoto. Amin. Adi Jumat si lewat, lit empat erbage taneh ndai. Tapi sada erbage ngenca seh erbuah. Lit 30, kali lipat, lit 60, lit 100. Jadi tujunna si ngambur benih ndai gelah erbuah. E me i bas Markus pasal 4. Si pemena kataken Yesus, benih ndai mambur i tepi dalan, mintes ipan perik. Lit deba mambur i bas ingan erbatu-batu, mintes turah, tapi la mbages uratna, e maka reh las wari minter kerap. Si peteluken turah bas pernduri. Pedasen gegehen pernduri ndai turah, e maka iasakna me benih si turah ndai seh mate la sempat erbuah. Tapi lit mambur ku taneh si mehumur, mehuli perturahna, seh erbuah 30, 60 kali lipat. Enda nina Tuhan Yesus, "Adi lit kin cupingndu, begikenlah." E maka sebagian si megi kata Dibata enda enggo puas kapna enda saja begina, mulih ia. Tapi ajar-ajar ras piga-piga kalak si deban merincuh ia ngatusisa, kai kin enda ertina. Jadi enda me dua erbage kalak megi kata Dibata, lit begina, langa bo ndantusina, tapi enggo akapna sai dahinna. Erminggu, enggo rende, enggo ertoto, mulih enggo sai. Tapi lit deba lang, kai ertina si kubegi ndai. E me erbahanca makana si merincuh megi erti perumpaman si ituriken Yesus ndai, la ia mulih. Tapi isungkunna Yesus kai erti perumpaman ndai. Sabap Tuhan Yesus, "Langa kin iangkandu perumpaman sada enda? Uga ka kam ngantusisa perumpaman si deban?" Tapi jabap Yesus, "Perumpaman enda sada bagin gelah ierti, tapi sada bagin gelah si megisa la ngangkasa, si ngenensa la idahna. Tapi man bandu enggo ibereken rahasia Kinirajan Surga." E makana sebagian ibukaken Tuhan rahasia Kinirajan Surga ndai. Enda me ogenta selanjutna, pasal 4 ayat 21 mulai, tanggung jawab kalak si ngaloken rahasia Kinirajan Surga. Jadi, si la ibukaken Tuhan rahasia enda la lit tanggung jawabna. Bagi anak sekolah, si sekolah lit tanggung jawabna ikut ujian. Si la sekolah la perlu ujian. Bage ka pe kalak si ngaloken berkat rohani, rahasia Dibata, bukakenna man banta e lit tanggung jawab. Enda ogenta, wari enda si oge Markus pasal 4 ayat 21 seh 34. Si oge peganci-ganci kita, Markus pasal 4, mari Pak Cio, ayat 21 seh 34. Ya, jadi enda si oge seh kari ayat 34. Markus pasal 4 ayat 21 seh 34. Jadi lit telu perikop. Si pemena kai judulna bas bukuta? Lampu i Teluk Tuba. Oh, jenda me Tuhan Yesus enda alu simpel, sederhana, si biasa idah kalak ndai. Biasa kalak ndai berhubungen ras lampu ras tumba, arah e me turikenna kata Dibata. E maka reh nina pernah tusun kami, ise kap kena si beluhna khotbah doni enda nina. Inget kami Billy Graham, George Whitefield, John Wesley, John Stott, Stephen Tong. Reh nina, salah. Salah jawab kena. Menurutndu ise si jagona khotbah? Ui, Tuhan Yesus si jagona. Tapi uga bana khotbah? Nahanlah perik-perik. Lit si ngambur benih. Enda lampu i teruh tumba. Mulai kubegi sada enda, enggo kueteh apai si beluh, apai si la. Kepeken kalak si beluh, Angkai banna, simpel banna. Lit kak ndu pentaren asa Tuhan Jesus? Bahasa kai kak ndu datehna? Bahasa kai datehna? Tapi sanga reh ia ku doni batasina, bahasana alu si biasa ipake kalak ndai. E makana man ia khotbah bahasa Ibrani, man ia khotbah bahasa Aramik. Bagi kita Tanah Karo, biasana bahasata bahasa Karo. Tapi bahasa Karo pe lit deba daerah lain ka ia. Jadi ia uga daerah si dahina bage me bahasana, bahasa si paling mengerti, paling familiar nina. Enda pe situhuna lit denga bahasana tersimpelen tapi lo kueteh. Tapi e me bahasa si pake Tuhan Yesus guna mberitaken Injil, bahasa si paling familiar man cuping kalak ndai, si biasa terjadi sekelilingna. Nah, enda cara Tuhan Yesus khotbah. E maka, pekabaren Injil, misionaris, reh ia ku sada daerah, i je injilina anak daerah ndai. Dung kalak ndai bertobat, imuridkenna gelah anak daerah ndai ngabarken Injil ku sukuna, sebabna e me lebih seri bahasana. E me alasenna pustakata enda iterjemahken. E maka gundari guna nginjili Asia, kalak Barat sendiri enggo jembana kalak Asia. Umpamanalah ku daerah Tibet, ku daerah Laos, kalak Barat sendiri enggo siapkenna kalak Indonesia, kalak Filipin. Engkai? Lit denga hubungen bahasana, logatna. Lit denga perserina jelmana. Makananna pe bage. E maka Tuhan Yesus turun menjadi manusia peserina bana. E makana nuriken kata Dibata, istilahna kami mbarenda turba. Turba, lenga pernah begindu, ma? Tapi enda lo mesera ertina turun ke bawah. Ertina turun ke bawah, uga si megisa ndai, seh min je kata ndai, alu bahasana min si turiken, em turba. Oh. Ia pe kak ndu kari, ya, Lasuna, Sere. Em bahasana. Ya, siban bahasa Ibrani. Ya, tapi endam Tuhan Yesus lampu i teruh tumba alu bahasa si simpel. Cuba sioge daga murah kari angkandu. Sioge ayat 21 seh 34. Aku si ganjil, kam ras-ras si genap. Tole nina Yesus, "Pernah kin isagani kalak lampu, jenari itutupi alu tumba, ntah pe itamana ku teruh ingan medem? Ma itamakenna nge ku inganna sangket?" Kerina si terbuni teridah me pagi, janah kerina rahasia tangkas kap pagi. Begikenlah adi lit kin cupingndu. Ikataken Jesus ka pe man kalak ndai, "Ukurkenlah kai si begindu. Sukat-sukat si ipakendu man kalak si deban, sukat-sukat e ka nge ipake man bandu, janah ibereken pe tambahna." Kalak si lit i bas ia itambahi kap man bana, tapi kalak si la lit i bas ia, si sitik i bas ia e pe ibuat i bas ia nari. Iterusken Jesus ngerana nina, "Kinirajan Dibata banci iadingken ras sekalak si ngambur benih i jumana. Paksa berngi tunduh ia, suari idahina dahinna. Kidekah si e, benih ndai ersuli, turah pe. Tapi uga carana turah, labo ieteh perjuma ndai. Mahan-mahan taneh enda mereken hasilna, tangtangna ertunas, jenari rundina. Kenca bage buah si perngis i bas ruhina. Kenca metua buahna ndai, mulai me isabina, sebab paksa peranin enggo seh." Nina Jesus, "Bagi kai kin Kinirajan Dibata banci iadingken? Kai contohna banci sipake guna nerangkenca? Kinirajan e bali ras benih sawi, e me benih si kitikna, si isuanken i bas taneh. Tapi kenca isuan, turah me ia, janah belinen pe asa kerina gulen-gulen. Lit pe dahan-dahanna seh maka perik-perik pe banci rasar i teruh bulungna si mbur. Alu perumpaman-perumpaman si bagenda tempasna me Jesus mberitaken berita i bas Dibata nari. Iajarken Jesus bagi ngasupna kalak ndai ngertikenca. Adi la arah perumpaman, labo kai pe ituriken Jesus man kalak si nterem. Tapi adi man ajar-ajarNa, iturikenNa kerina. Ia, nina ndai, berita i bas Dibata nari iajarken Jesus bagi ngasupna kalak ndai ngertikenca. Jadi murid la ngerti, labo salah murid. Murid la ngerti, guruna kin la alu bahasa si mengerti ajarkenna. Yesus alu bahasa si mengerti kalak ndai ajarkenna. Endam ayat 33 enda. Jadi gundari lit ka la mengerti khotbahna, ih, khotbahna enda makana luar biasa. Kai luar biasa, idah ndungah ndai. Malu lit siang kai. Kai la iangka. Tapi Yesus asa ngasupna kalak ndai ngertikenca. Mulai kuangkai enda me kepeken si pentar, enda me kepe si bijaksana, terus kuukurken uga simpelna ras simpelna bahasa. Adi kalak doni uga rumitna, bahasa Junanina, bahasa Ibranina, bahasa Latinna. Enggo ndai iterjemahken kalak Belanda ku bahasa Karo, bahasa Latin nari, bahasa Ibrani nari, bahasa Junani nari. Kita ku jah ndai ka. Enggo nda turun ke bawah bana bahasa ndai. Reh ka kita terangkat taka 2 inci siangkatken ka. Tapi enda kataken Tuhan Yesus, makana turikenNa kata Dibata ndai alu si ngasup kalak enda ngertikenca. Tumba, sieteh denga kerina tumba ma? Kam kenal ndu tumba ni? Tumba, tau ndu tumba? Ah, tumba. Lampu, lampu enda enggo pagi petik bage ma, nai lo bage enda lampu ni. Oh, lampu telenong, teplok. Lampu semprong. Lampu Petromax nina la ka kin ni kang? Oh, enggo lebih canggih ka ma. Gundari Petromax lanai ka bo lampu. Enggo kami nak motor. Mami di kami. Tapi si nterjemahken pustaka enda mantap bana lampu. Tuhan Yesus katakenna, "Kam me terang doni. Sanga Aku i doni, Aku me terang doni." Kataken Paulus bas Korinti, maka bas Yesus me teridah sinalsal kemulian Dibata bagi matawari mbincar pagi-pagi. Jadi Tuhan Yesus terangna terang matawari. Tapi ajar-ajar terangna terang lampu telno. E maka nina, "Pernah kin isagani kalak lampu jenari itutupina alu tumba?" Enda kerinana kalak metehsa, ise pe labo lit nagani lampu sengaja ka tutupna alu tumba. Ma labo lit. Tapi uga maka sungkun Yesus? Enda penungkunen si man jabapen ntah uga? Jadi mbue penungkunen Tuhan Yesus si enggo siangka jabapna, tapi sungkunna. Sebab e me pintu mbuka pikiren ndai. Enda me pintu gelahna ula mambur bas dalan benih ndai, gelah ku lubang redangen nda benih ndai. Enda me cara Tuhan Yesus mbuka pikirenta ndai, gelah ula pan perik firman Tuhan ndai, gelah ula tangkap si gelap ndai. Lit kin kalak nagani lampu jenari tutupna alu tumba? ntah tamana teruh ingan medem. Tentu lang, uga pe itamana ku inganna sangket. Tapi uga pe tamana ku inganna sangket enda, enda me seharusna. Adi teruh tumba labo seharusna, teruh ingan medem pe labo seharusna. Sembarangen amparaken pe labo seharusna. Seharusna tama ku inganna sangket. Uga adi tutupi teruh tumba lampu? Enti seah je. Gara denga me, tutup bagi angkat, gara denga. Tapi adi enggo kuakap lit semenit dage tanggung nimpet dari. Tapi uga maka pake Yesus teruh tumba? Enda me si man bana saja tena terangna ndai, oke. Sia-sia kap sinar sadina kalak sitik. Teruh tumba saja. Adi teruh ingan medem ka tama uga ka? Lo ka terang banci ka. Jadi kai kin enda lampu kai terang? Datas ndak enggo ibukaken Tuhan Yesus rahasia Kinirajan Dibata ndai. Man kalak si deban ituriken alu anding-andingen saja, alu perumpaman saja. Tapi man bandu enggo ibukaken rahasia Kinirajan Dibata. Enda me kalak si ngaloken kebenaren Injil ndai, si enggo ndatken rahasia kebenaren Dibata ndai, si enggo ngaloken Tuhan Yesus ndai, e enggo bagi lampu, enggo bagi tendang. Jadi, nina Tuhan Yesus me labo lit kalak nutupi lampu alu tumba. Enda kai si angkai kita nda la banci man banta saja. Adi tutupi alu tumba, man bana saja. E nimpet. Lit ka tamana teruh ingan medem. Lang tama min ku ruang tamu, memang sikap. Enda tutupi alu tumba. Tama teruh ingan medem. Ma itamakenna nge ku inganna sangket. Enda me ertina kebenaren rahasia Dibata si antusi kita ndai la kepe banci la ibagiken. La kepe banci man banta saja. Adi man banta saja kepeken nimpet. Ka teruh tumba ndai. La ula maler sinalsalna sitik pe man kalak tena. Tutupi. E nimpet. Age pe si teruh ingan medem ndai. Oi, gelah sinalsalna e. Ada mula gelapsa tapi ula ka terangsa tena. Tamana ka teruh ingan medem ndai. Em si bahaya e banci bagi kata ndai meseng. Jadi enda me kata Dibata ndai, pasu-pasu rohani ndai, la kepe banci tutupi. Ndai enggo bukakenna man ajar-ajar ndai. Man kalak si deban alu perumpaman saja, la ibukaken Tuhan rahasia enda. Man ajar-ajar ibukakenna. Enggo kenca iangka ajar-ajar ndai, enda me iban Tuhan anding-andingenna, labo guna kam saja. Ibukaken man bandu, gelah kalak si deban pe terang akapna bas kam nari kata Dibata ndai. Sioge sekali nari ya, ayat 21 ndai. Sada, dua, ya. Tole nina Jesus, "Pernah kin isagani kalak lampu, jenari itutupina alu tumba, ntah pe itamana ku teruh ingan medem? Ma itamaken nge ku inganna sangket." 22. Kerina si terbuni teridah nge pagi, janah kerina rahasia tambas kap pagi. Enda terbuni rahasia kerna Kinirajan Dibata ndai. Memang terbuni, memang rahasia, tapi ibukaken man bandu, ibereken man bandu, adi enggo seh man bandu, e lanai ka banci bunikenndu, lanai banci rahasiakenndu, harus ipetangkas kerina. Jadi bas Tuhan da kebenaren ndai, ibunikenna, irahasiakenna, Tapi man sebagin jelma ibukakenna, iberekenna rahasia ndai. Tiap kalak si ngaloken rahasia enda la ka banci ibunikenna. Ia harus ka ibukakenna, iberekenna bagi Tuhan enggo mbukaken, bereken Tuhan man bana, bage ka man kalak si deban. E maka nina Tuhan Yesus, kerina si terbuni teridah nge pagi, kerina rahasia tangkas ka pagi. Jadi enda me tugasta adi enggo lit sialoken kebenaren Dibata ndai, petangkasa mbukakenca. Uganda Tuhan ibukakenna man banta, bage ka si ibukaken man kalak. Uganda Tuhan labo man kerina jelma, tapi man si ngena atena ibukakenna. Tanggung jawabta mbukakenca, mberekenca man kerina jelma, tapi tetap ka nge kari si tetapken Tuhan ngaloken rahasia ndai, terbuka bana rahasia ndai, tapi tugasta mbukakenca. Lit engkap deba enggo pe tama je lampu, pitpitkenna matana e. Maka bagena pustaka, "O kam si bas gelap, medakkenlah, terang me wari," enda bas Roma. Jadi baginta ndai mbukakenca. Adi pitpitkenna lalap matana, enggo ialah. Lang bage kakap ninta, mesera kap nginjilisa nindu ka. Enggo pe situriken, lo ka angkana la ia menarik nindu ka. Adi pitpitkenna lalap, enggo pe tama lampunda tengah, pitpit ia lalap. Gelap kidahenya, bukaken ninta, "Iah, mbarenda nari nggo enda," nina. Oh, adina pitpit ia lalap enggo pe tama lampunda je. Tapi baginta nama lampunda je, mbukakenca, nurikenca. Tapi ma labo kerina pitpit. Oh, iya. Ma labo kerina pitpit jelma man kata Dibata enda, ma labo. Oh, kam contohna lang. Kai kin kalak si deban, kita pe medak ka nge. E maka lit ka nge kari kalak si medak. Arah teruh kari turiken Tuhan Yesus lit nge kari si medak. Tapi baginta si tama la bas inganna sangket. E uga kin e nindu, reh kade-kadeta enggo ngeranai kita panjang lebar dari Sabang sampai Merauke. I ula min ia lawes lenga ndarat sekali pe bas babahta nari, enggo nge igejapndu keleng Dibata ndai. Malem nge atendu nggeluh. Kai nge kapndu ertina nggeluh enda? Ku ja nge kari kapndu ujungna geluhta enda? Bage-bagenda kin ngenca nggeluh? Adi bagenda ngenca nggeluh, uga kapndu makana kita itepa Dibata adi bagenda kin ngenca? Sebabna lenga bo pernah kujumpa sada pe jelma adi la ertuhan ia ntebu nari nggeluh enda nina lenga bo lit. Susah. E maka lo mesera mbuka pintu ngabarken Injil ndai. Ma enggo atendu malem nggeluh ningen saja, enggo banci pegedang. E lenga tehndu e, nina, enggo mesti teh. Lo. Dum cerita tadi. Aku maka kade-kadeku. Ketum dinah belang. Jah dagang belang-belang rimon ari, dagang 2000 ningen belang ka. Jah lang 4000 kang maka belang. Enggo rani pa ningen, nina ka. Lit jumata ku Tamblin. Ersada je jumana ndai. 4 hektar setengah. Ersada je bagi samping jumata ndai. Lenga bong kami anak nina ka. Lit tah telu inganna bagi jumana ndai. Memang pagit ka kin kadang nggeluh. Anakna sintua ngadi kuliah, si nguda pe tamat me ate. Tingkat dua, enggo ka harus erjabu diberu. Si peteluken enggo ka kurehabilitasi ka rusur. Uma enggo ka ndu babana pe bage luar, jah me kin kam di kuta-kuta, luar toko kam motor e. Ngur bage. MC bagi kataku, enggo mesieteh. Tapi deba si gengsi ya, pala-palaina kai, tawa kai. Kita me pernah kan tawa. Aku pernah, aku mbarenda ersepatu mentar lalap. Sepatu mentar ku jabu pe kuta. Langsung dekat aku ta. Tapi serumah me kin. Wah, enggo mecek pusuh, bagenda kin nggeluh ndai. Enggo jam 4 lenga tunduh, ma enggo mangkandu di jam 4 lenga tunduh. Tekuak manuk. Enggo mulai kalak erdahaken si mereh madatna. Bagenda mama kana lo mesera ersaksi. Uga nge nanam geluh enda nindu saja, timai kari latih kap nituriken sekali. La mbue kap si man turikenna. Turikenna biasana lebe aku nai. Aku nai. Sebab na gundari lanai lit si man turiken. Aku nai. Si nai. Tapi Alkitab labo bage. Alkitab denggo kita seri ras Kristus. Enda bedana kalak la erkini. Adi kalak si la nandai Tuhan nai, nai. Sebab la pengarapenna ku lebe. Nai lalap. Kita me lanai, oh, nai bage me labo ari denggo. Oh, seri ras Kristus. Jadi enda maksudna ndai, lampu ndai tama bas inganna sangket. Sisaksikenlah Injil ndai. Ntah uga gia dalanna. Sada kubaca buku, Ajik Fernando kap nulisna. Meritaken Injil, sada rahasiana nina, kai nge tiku, enggo setengah buku ndai, turikenna jumpa kam ras jelma, la banci cinga babahndu ngerana kam. Bukakenndu e mis kari je reh Kesah Si Badia merekenca kata-kata si man belasenkenndu nina. Kucubaken payo. Adi mulailah turikenndu kerna Dibata, mis kin si man turinken. Mis babai Kesah Si Badia ndai kari ntah ku ja. Enda me kita jadi lampu si bas inganna sangket ndai. Adi si toh tumba ndai uga, ya enggo kudat, enggo kudat atena. Man bana saja. Em kari si nimpet. E makana lampu si tama bas inganna sangket, uga pe terang akap kalak. Adi enggo usur tama bas ingan sangket lampu e, reh nina, "Lit engkapndu si perdiatekenca minak lampu ndai?" nina. Adi tama usur tengah lampu ndai bas inganna sangket, "Lit nge kapndu si perdiateken lampu enda?" nina. Menurutndu lit nge? Lit. Oi. Oi, mis nge lit si namasa me bage. Nah, enda me Bapanta si ni Surga, Tuhan Yesus ndai. Adina kita jadi terang ndai, lo banci nimpet. Sebabna labo guna kita ndai terang ndai. Gelapen kari kalak si deban ban nimpet kita. E maka guna kalak si deban ndai labo diakna nimpet, enggo kita milep-milep anakku enda tena. E maka isina lalap minakna. Tapi adi terus nge medemah kapndu, ise kapndu meteh sekeri minakna. Iya, perlu tah dari terus ni apa? Ue. Ya sendiri lah tah. Ue. Jadi labo mesera rahasia gara kinitekenta ndai. Gelah gara kinitekenta ndai jadi terang. Uga adina keri-keri minakna nindu, lo banna keri. Sebabna ngena kin atena kita jadi terang. Adi gelapen kita ma lanai kalak ndai dak terang. I kita nda tendang ndai. E maka la banci lang Dibata tanda terus mereken minakna. Malah ngabo keri minakna lampundu ndai. Ui, tama laku ngena sangket. Ya, jadi enda me nina ayat 23, "Begikenlah adi lit kin sepindu." Ma enggo nda begi kalak ndai maka nina Yesus, "Begikenlah adi lit kin sepindu." Enda me si beginda man beginken denga. Si enggo beginda man beginken denga. Pernah nge begindu kata Dibata, begikenndu denga ka? Enda me, bage nina Dibata ndai. Kai kin nahda maksudna? E me begikenlah. Jadi begi sekali, banci si begi ka, banci si begi ka, banci si begi ka. Em nina Tuhan Yesus, "Begikenlah adi lit sepindu, si beginda kata Dibata ndai ukurken, ukurken, ukurken." Kai nge ndai ertina? Enda me enggo jadi bas inganna sangket ndai kinitekenta ndai. E me erbahanca terus kita jadi terang bas inganna sangkep si begiken, si ukurken katana ndai. E siterusken, ayat 24 seh 25 si oge ras-ras, sada, dua, ya. Ikataken Jesus ka pe man kalak ndai, "Ukurkenlah kai si ibegindu. Sukat-sukat si ipakendu man kalak si deban, sukat-sukat e ka nge ipake man bandu, janah ibereken pe tambahna. Kalak si lit i bas ia, itambahi kap man bana. Tapi kalak si la lit i bas ia, si sitik i bas ia e pe ibuat i bas ia nari." Iya. Selanjutna ka ayat 24 ndai ikataken Jesus ka pe man kalak ndai, "Ukurkenlah kai si begindu. Ndai begikenlah adi lit kin cupingndu." Jadi janah si begi, si begi ka enda bas si ukurken ndai. Jenda kai si man ukurenken si begi kita? Sukat-sukat si ipakendu man kalak si deban, sukat-sukat e ka nge ipake man bandu, janah ibereken pe tambahna. Aku enda kuakap si mantapna, janah ibereken pe tambah. Kai kin jenda sukat-sukat si ipakendu man kalak si deban, ipakeken ka man bandu? Asa kai kam dauhna jadi terang, uga penerangindu kalak si deban, bage penerangi Dibata kam. Uga iturikenndu Injil ndai, bage me itambahken Dibata iturikenna man kam, janah lit ka pe tambahna. Jadi bonus e labo matahari nari e, ntah pe Carrefour nari, istilah bonus e lang. Tuhan Yesus e, lit bonus, gundari bonus nina me bage, enda enggo meli. Adi bahasa Indonesia, digoncangkan. Digoncangkan, umpamana enda sukat-sukat ndai, sada tumbak. Sibere man kalak. Ma enda kupake sukat-sukatna. Sukat-sukat sada e ka ipake Tuhan man bangku. Kubere ndai beras enda sada tumba. Kubereken man kalak. Pake Tuhan ka tumbaku ndai nukati beras ka berekenna bangku. Tapi jenda la e saja. Adi bahasa Indonesia, ditekan dan digoncangkan. Jadi beras ndai kita ndai situmbai, labo sidehken, sikeris saja. Tapi ulihken Tuhan beras ndai man banta, ugurna, entamkenna, dehkenna. Labo kasa, erjurung-jurung banna, lit ka mambur. Itambahkenna ka. Jadi piga kali kin kam nunggu ngalo bonus? Iugurna ka ndai, digoncangkan, gelah padat. Adi goncangken padat, tambahina ka, bas goncangken enggo ka padat, ma mambur ka. Si mambur ndai pe man banta ka. Ui, tambahina ka. Enda kai si ban bas gelar Tuhan ndai, kam ras aku bagenda me. Adi beritakenndu kin ndai Injil, saksikenndu Tuhan Yesus ndai, uga ndai penaksikenndu man kalak. Bage ka ibukaken Tuhan katana ndai man bandu janah lebih pe. Uga ndai iberekenndu gegehndu ndai guna ngelayani Tuhan. Nehken sura-sura Tuhan, uga ndai duitndu ndai iberekenndu guna ndahiken dahin Tuhan ndai, uga kiniseranndu ndai, uga pergumulenndu ndai, uga pikirenndu ndai, uga perasaanndu ndai, iberekenndu man Tuhan guna ndahiken dahinna ndai, e ulihkenna kerinana. Asa kai ndai sukat-sukat si pakendu, asa e ka isukatken man bandu, janah itambahken. Tambahkenna ndai tekanna, ugurna, janah jurung-jurung ka banna, asa ngasupna kam ngalokenca nina bas Matius. Jadi maksudna ndai bagenda, enda kin ndai tumba ndai si bereken. Ndika tumbandu ndai, anakku, nina Tuhan, enggo isina. Padat banna bage. Enggo padat banna, ugurna padat, jurung-jurung banna, tak kuamburken nina. Mengunda padat tumbata ndai. Jurung-jurung ka banna. Mambur ka. Si teraloken kita, banta ka. Jadi Tuhan ekonomi bas ia. Adi kita da kam lo modalna saja, Kita maka erbinaga ena kalak erbinaga, modalna saja nge nina, oh, atendu lah, enda lo kalak Kristen. Ise ka kin modalna saja. Anak-anak bilang modalna saja. Tuhan pe, bas kita mberitaken Injil, ersaksi, ngelayani Ia, lo modalna saja ulihkenNa man banta. Adi kita pe sieteh erbinaga lo modalna saja. Tuhan pe lo modalna saja, adi modalta nda sada tumba, e la e nggit. Tariken tandu nakku nina, tekugur nina. Mamburune pe, asa kai ku bas tandu e, bandu kerina, nunggandu sikap nari si bahan. E me ras Tuhan, perdiatekenndu kai atendu bage. Waktundu, duitndu, gegehndu, pergumulen, ersemulih Tuhan. Adi la bage Injil lo seh taneh Karo enda. Ban lit nge lalap si berlimpah bere Tuhan maka ngasak Injil enda. Hamba Tuhan pe bage, lit pergumulenna, tapi lit anugerah Tuhan melampaui pergumulen enda. E ka maka banci denga ia rende. Lo kak terban-ban pe seh kata Dibata enda. Adi babanna pe kak nunda 2 ton, enggo nari kak nunda nginjilisa. Lang, adi 2 ton nda babanna angkat Tuhan, rap, tambahina keriahen. Tiap kita erbahan kai man Tuhan, e ersemulih Tuhan, janah labo saja ersemulih asa si banta ndai itambahkenNa, iugurNa ras mamburna nda man banta. Adi bage, kai nge enda maka kataken Tuhan Yesus enda? Uga maka enda katakenNa man ajar-ajar, enda kin biakna. Biak Dibata tanda labo ia nggit la ersemulih. Janah biak Dibata tanda labo saja ia ersemulih asa kai si ban kita lebih pe. Mantap kak ndu tambahna ndai. Aku tambahna ndai si leket man bangku. Lagu si mamur ndai. Ui. Si tambahna ndai. Lit tambah. Jadi Tuhan ajarina kita erkali-kali berekonomi bas hal rohani ndai pe, bas si ndai. E makana, siukurken tambahna, labo kita erdosa. Ia nge ngajarisa gelah siukurken tambahna, tapi tambahna ndai adi lit si ban. Banna ka man banta lit ka tambahna. E maka reh sibukna kita ndahiken dahin Tuhan, enda me si kugejap. Reh murahna, ngerti aku kata Dibata. Encana reh latihna, labo reh mbatukna. Adi reh dahin enda kam, bajing reh mbatuk. Lang. E kap ma kami nterem sada rumah. KKR kenca reh nina adik-adik enda, anak-anak enda kerina, "Kam KKR kenca bi ceria yo ndai," nina. Ue, reh mudana pe kan. Bage, bage kin. Lang adi nanggo sebulan ah la KKR. Ie, enggo kam. Jadi uga kak ndai enda me bukti Tuhan nda ersemulih. Lit bana tambahna. E sioge ya. Ayat 24 ndai. Sioge ras-ras, sada dua, ya. Ikataken Yesus ka pe man kalak ndai, "Ukurkenlah kai si begindu. Sukat-sukat si pakendu man kalak si deban, sukat-sukat ndai ka nge ipake man bandu, janah ibereken pe tambahna." Ue, lit labana, lit tambahna. Nina ayat 25, "Kalak si lit i bas ia itambahi kap man bana. Tapi kalak si la lit i bas ia, si sitik i bas ia pe ibuat i bas ia nari." Enda seri ras lampu teruh tumba ndai. Si lit bas ia ndai pe ibuat. Adi la tamaken bas ingan sangket, si lit bas ia ndai pe ibuat, e nimpet. Tapi katakenna ayat 25, kalak si lit i bas ia itambahi kap man bana, kalak si jadi berkat ndai, e itambahken terus, terus. bertumbuh, berkembang, reh buena, reh ulina kualitasna. E makana piga-piga bagenda ka nina nungkun, "Uga nge bandu ngapalsa kata Dibata e?" nina ka. "Aku la lit kuhapal kata Dibata," ningku ka, "tapi uga maka ingetndu je, ingetndu jah," nina ka. Ban usur kin ma enggo ingetken Tuhan dah, itambahkenna kin. E maka labo lit kalak erkiniteken ngukurken kata Dibata reh pelupana ia, labo. Tambahken Dibata kin pengingetta. Adi kita nuriken kata Dibata, murah kita lupa. Ma la banci situriken. Gelah ula kita lupa, banci situriken kata Dibata enda, tambahkennalah pengingetta. Adi enggo ndai keri minakna ndai, ma isina nina ndai. Ue, bagenda maksudna kalak si lit bas ia itambahken. Adi jadi berkat, suruh Tuhan kita ngelai. Bagiken dua ikan lima roti, man 5.000 kalak. Atena ndai, 5.000-na besur. Lai nina man ajar-ajar. E makana labo mungkin sumpit ajar-ajar ndai keri rotina. Ngukurken kalak ndai. Nah, enda me panggilan man banta jadi berkat. Lo banci kita kurang berkat. Maka Abraham panggilan Tuhan man bana, gelah arah kam kerina bangsa dan pasu-pasu. Kalak si lit i bas ia itambahi ka man bana. Tapi kalak si la lit i bas ia, si sitik i bas ia pe ibuat i bas ia nari. Si sitik i bas ia e pe ibuat i bas ia nari. Adina bas Matius, si akapna lit ndai pe ibuat i bas ia nari. Kepeken adi la sibagiken, si akap lit. Lo me kepeken lit. Kai pe mbue, nina protokol. Ui. Oh, metung jenda, sendok jenda lang-alang. Akap lit lang kro. Oh, bagenda madina, ialah kita ngelayani Tuhan dah. E makana keri khotbah, lo ban rusuna kita khotbah. Keri khotbah ban lanai bo alu pusuh si erjempa si layani Tuhan ndai. Lang adi alu rela kita ngkelengi Tuhan, ngelayani Tuhan, la mungkin nina itambahkenna. Si la tambah ndai, e si ibunikenna kin ndai, talentana ndai. E maka buat nina Tuhan, berekenna man kalak si lit. Enda me si pemena turiken Tuhan Yesus kalak si enggo megi rahasia ndai, maka la banci man bana saja. Harus ibagikenna. E maka uga pembagikenna bagi ka pemereken Tuhan man bana, janah labo saja asa si berekenna nda alokenna, ibereken pe tambahna. Enda me dahinta enggo kenca bertobat, terus lit lalap si aloken si mehuli bas Tuhan ndai. E makana lit pergumulen lewat, lit ukurta gulut lewat, ban lit lalap ban Tuhan. Bas Alkitab, labo hilangken Tuhan pergumulenta salipta. Tapi bas Alkitab, nina Tuhan man Paulus, "Cukup kasih karuniaKu man bandu." E maka labo lepasken Tuhan Paulus bas pergumulenna, telu kali totokenna la pulah, tapi lit ban Tuhan penghiburen si deban. Aku enggo kenca aku mengerti enda, lit pergumulenku lanai ku je mataku. Tapi kunin kasih karunia Tuhan si tambahken ndai. Enda dam. Lit bana lalap tambahna man banta. E makana lanai berarti pergumulen enda ban lit lalap kasih karunia ndai si tambah nusur man banta. E maka tahan kita ngelewati doni enda, banci denga ngataken bujur kita. Seh kari garis finish jumpa ras Tuhan, jem kita pemenang. E maka pergumulen labo kerina nangkat Tuhan. tapi itambahkenNa kasih karuniaNa, pasu-pasuNa man banta ngimbangi pergumulen ndai. Aku jelas susur kuataken man Mamak John bagi adi enda merak nindu kari lit perbahanen Dibata. Bage nge dagina bage, timai lit nge. Sebabna e cara Tuhan mbere gegeh man banta, gelah lit ngimbangi sada ndai. E maka ula nindu bas pergumulen. E mungkin bas si gelap nari. Mungkin ujian bas Tuhan setia kita ntah la. Tapi adi terus ikutken Tuhan, ersemulih Ia bas pergumulenta ndai. UlihkenNa ngimbangi si ndai, janah lebih asa sada itambahkenNa. Perdiatekenndu. Perdiatekenndu, e makana, uga makana banci kita mengampuni. Uga maka banci kita menerima kalak. Aku rahasiana kuidah enda. Secara alami, biakta, secara naturta, labo mungkin kita mengampuni. Tapi ban berlimpah anugerah Tuhan ndai itambahkenNa man banta, banci enggo manis kerinana mehuli mengampuni kita. Jadina enda me itambahken nina ndai, erbahanca kerinana enggo tempa-tempa lanai kai pe. E maka matata man si tambahkenNa ndai. Amin nge man bandu, adi lang, cubaken. Ue, cubaken. Luar biasa. Luar biasa. Aku, Mamak John enda tangtang nambar enda kami erjabu. Bagenda, ia kai pe kin lo diatena nina. Tapi la ka terturiken, labo la kudiate. La kudiate pergumulen ndai, la kuban ku je mataku, tapi dungna terakhir enda salah sangka nge mbarenda aku, nina. Sada ndai embang. Embang je lit ka je upar. Lit ka je arimo. Singa. Singa, membiar kita. Ula nin, la digertegi ya, ula nin, kujoh nin. Lewat kang kari. Oh, ikam laki nindu ah, laki nin maniken. Oh. Ja e sangana nina Petrus man Tuhan Yesus, "Adi Kam kin e Tuhan, suruh aku erdalan ndahi Kam babo lau." Gendet jabap Yesus, "Mari." Dalani Petrus. Ban mari nina Tuhan, dalanina. Ih, enggo teman-teman si datas perahu pe idahna, Petrus ndai enggo erdalan. Tapi sanga nina gelumbang ndai, jendru. Nah, jadi enda, lit enda anugerah Tuhan mari. Lit gia gelumbang, adi lit kata Tuhan mari. Oh, e nin e begiken. Kari ma ngadi kam gelumbang ndai. Nindu ngadi ntah lang, lo kam ngadi. Seh ka nge kari paksana maka ngadi. Jadi erkai kam ngenensa. Iupar kai ja, lewat nge kari. Enggo kari kendit nin, enggo kari jumpa padang rumput. Me bage Daud. Aminna erdalan pe aku arah kelbung si mbages. Nah, berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut, Tuhan bersama. Berjalan. E maka pernah ningku, erdalan arah lembah kekelaman, labo kam je bangun rumah, apalagi buka usaha. Adi lembah kekelaman, adi banci kiam ngelewatisa. Tapi adi lenga ka keri lembah kekelaman ndai, lo ka ngadi, biarlah je lembah kekelaman, biarlah je kebiaren, ula nin anugerah Tuhan ndai. Enggo meteh biar tatap lalap. Oh, iya. Lit ka kin nda tatap min, tatap min nina ka? Sering-sering. Itambahken jenda e me kasih karunia ndai, e lah nindu. E makana ngataken bujur, e me rahasiana. Gelahna ula nindu lembah kekelaman ndai, nin lalap kiniulin Dibata ndai menang kita. Paulus pe ngerahasia, sada nca si kuban. Labo kukataken aku enggo serta, tapi sada nje kesiban, e me Kiam Kempak Tujun. E ban Paulus, uga maka seh Paulus garis pinis? Kiam ia Kempak Tujun ndai. Lang 2 Korinti bacandu, mbue nge je turikenna pergumulan, tapi ku jonda matana. Kai tambahna ndai lalap nin? Kai ban Tuhan tambahna? Si la tambahna ndaga nindu, e ulihkenna kang kari. Tambahna pe ulihkenna, ma modalna pe mulih maka tambahna ri. Oe. Bage dage nindu, bage. Adi la bage hamba Tuhan, lonoi banci melayani. Ban lit lalap tambahna nda. Tambahna nda ne. Mending tambahna maka cio. Mending anugerah Tuhan nda, berkat Tuhan nda. Lit nge la tambahna minna pe lit kang dalam bah ke. Enin. Enin. Tambahna nda nen, e maka nda e mantap kuakap ningku, enen. Jadi, banci lit matata la sidah lembah ndai. Bayang-bayang ngenca nina, diawih-awihna sajang sidah me dalih bage. Langcah pe kak sinin banci kang jenda sidah. Tapi lain nge ras sinin bage. Lit jah upar teta, bayang, me labo merawasa di sinin kak ndu bage jumpa mata. Mbiar kita, jah Tuhan e nin, enda pasu-pasu nda nina. Engkap maka mari Petrus nina. Enda tambahna kasih karunia nda nina. Kai? Kai banna? Ntabeh kak ndu tunduh, indre ntabeh kak tunduh. Mana ingetndu si ndai? Ntabeh man. Kai si banna ndai? Em nen. Enda tambahna ndai. Enggo nge idahndu tambahna ndai? Oh, melala. Weh, saja nin. Oh. Iberekenna pe tambahna. Iya. Seterusken ayat 26. Kai ka banna judulna? Perumpaman kena benih si turah. Sada pe la mesera ma. Enda me di Tuhan guruta. E kap maka si meserakenca ngangkai kata Dibata. Tuhan kin enda ntah janari te. Adi Tuhan murah kerina. Oh, murah kerina. Enda Tuhan Yesus. Perumpaman kerna benih si turah. Mau suruh sidah benih kita turah hari. Uga nina, iterusken Yesus ngerana nina, Kinirajan Dibata e banci iandingken ras sekalak si ngambur benih i jumana. Oh, kalak merdang. Paksa berngi tunduh ia, meloli kalak merdang, tutupina pagena nda cerlangna lalap jema labo lin. Merdang e mulih ia. Meriah ukurna, enda nina Paulus man Timotius. Suruh-suruhen Tuhan nda bagi kalak perjuma, bagi kalak tentera, bagi kalak si erlumba. Jadi amburken benih ndai, ku rumah ia. E makana meriah ukurna amburina benih ndai. Enda ka kin ertina enda? Bagi kalak perjuma si ngambur benih, amburna benihna ndai, tunduh ia. Suari idahina dahinna. Me labo kak ndu enggo amburna rebih ku rumah ia tunduh. Pagi nina ka si amburna ndai. Ma labo mi sinin nari. Malik ka nge waktuna turah piga wari kin ersuli. Oh, ma seminggu ka maka sinin. Adi enggo ndai sikap si tamburi, sidahi ka si deban. Ma labo ka enggo siamburken, sitimai ka si nda turah maka kita erdahin, ma labo ka bage. Jadi, dung damburna benih ndai, ku rumah ia tunduh, dahina ka dahinna si deban. Kidekah ia benih ndai ersuli turah pe. Tapi uga carana turah labo ieteh perjuma ndai. Enda me perberita si meriah nda beritakenna. Lo tehna uga firman nda ndabuh ku pusuh kalak ah, ngubeh pusuh kalak ndai. Tapi amburna saja timaina. Enda me ajari Tuhan ajar-ajar bagenda nuriken kata Dibata ndai. Aminna pe ambur nda benih ndai, tamburi alu taneh, tempa-tempa sia-sia, tempa-tempa la idah, Tempa-tempa lasam, labo nurahken bana nge kari ia. Itimai. Tapi kita lo kap sitimai. Reh ninta, ia ndekah nari, mesera nari nge, enggo setahun ninta. Kuakap bagena Tuhan, kam piga tahun, nakku? Kita lo kap singet, siakap engkap je sialoken Tuhan da. Je me enggo sibegi. Lang, ntah 20 tahun si lewat pe enggo me lit lalap kalak si ngerana, guru sekolah minggu, ntah ja nari deba sibegi. Kita pe ndekah nge. Jenda Tuhan Yesus kari katakenNa, la lit kata Dibata meter turah. Jenda alu alami. Doni enda peturah bana. Enda me kiniteken. Kiniteken enda turah mehuli. La lit gundari dagang gundari instan bage tukur Pop Mie siram enggo banci bage. Nai lo lit e. Nai adi erdagang atendu e, ia. Oh, pegara api, encana. Oh, belembang. Tutu ka pagi lebe, bage. Kiling ka. Adi kalak Jahudi, erban gandum ah ndai dua batu. Batu penggilingen kibul. Nah, dua batu enda, lubangi tengah, lit silekna. Tapi batu si arah datas ndai lit kayuna bage, bagi tangki sepeda, mputar bage. Jadi si arah teruh nda kem, si arah datas batu nda, cenda, e me tama sitik ku je putar. Je nggilingna gandum ndai. Nah, e ka maka tanggap. Jadi lit prosesna gelah banci tasak. Nah, bagenda me secara alami perturah kata Dibata ndai. E maka adi instan-instan ia, e lo bas Tuhan nari. Tapi jenda si menarik, enda kata Tuhan man ajar-ajar. Uga maka enda turiken Tuhan man ajar-ajar? Gelahna ula kari kecewa ajar-ajar enda beritakenna Injil ndai tempa-tempa sia-sia. Lang. Perjuma si enggo berpengalaman ndai, amburna nda benih nda enggo tambur, mulih ia ku rumah, ietehna labo sia-sia. Enda me harus cara pandangta i bas kita ersaksi. Labo sia-sia, turah nge kari. Uga carana turah labo sieteh. Erbanca turah, lo ka ita beluh. E maka sieteh nuan-nuan, nuan-nuan nge sieteh. Erbanca turah me lo sieteh. Anda beluh nuan-nuan ninta. Oh, nuan-nuan beluh. Oh, erbanca turah la. Enda nina Tuhan Yesus man Nikodemus, angin rembus ku ja atena, tapi la ietehna. Janari rehna ku ja perlawesna. Bage me tiap-tiap kalak si tubuh i bas Kesah Si Badia nari. Labo sieteh prosesna. Tapi adina enggo amburken firman ndai, turahken ia nggeluh, nggeluh. Ban lit bibitna bas, bijina bas, lit kegeluhen bas. E makana jumpa ras taneh nda reh udan, kegeluhen nda ndarat ia. Kata Dibata enda lit kegeluhen je. Si beritaken Injil nda kegeluhen ndai e, begi kalak nda arah cupingna, enggo ku bas, e timai, asakna nge kari ndarat. Nggeluh me e. E maka nina bas Jeremia, Jeremia ntah Jesaya, bagi udan ndabuh ku taneh, bage me kataKu, lanai mulih man bangKu isehkenna kai si Kusuraken. Oh, kai si suraken arah katana nda jadi. Adi si anu enda kuselamatken ateKu, nina. Cem kita berkat erberita, begina berita nda ugapa pe mekengna, labo tertulak. Oh, turah me kari. E makana nina Tuhan Yesus man ajar, bagi kalak ngambur benih, mulih ka, ka medemken ka, dahi ka si deban. Menggerak bage. Jadi uga makana la ulih-ulihindu nina. Paulus jarang ulih-ulihina kai si dahikenna. E makana pilihna enggo pagi jadi perpulungen, pilihna je pertua, lawes ia. Mirip ras si kataken Tuhan Yesus enda, dahina dahinna. bahan bana nge. Bagenda kata Dibata ndai je benih kegeluhen, adi ndabuh ku bas pusuh si mehumur ndai, la banci la turah. Turah nge kari. Jadi, la nge, jadi KKR kita turah nge turah. La kidah sidah nindu, lenga kin. Jumpa kam pagi surga. Ih, kam me di reh nak bujur, kam me di temanku kundul bas kutaku ndai. Terpilih kita je, kubegi Injil ndai. Ja kin kam rena? Des kati. 5 tahun enda nge banci lahir baru. E maka kari mbue nge jumpa kita surga. Ia aku me mbarenda si ikut ndai. Aku me si njabapi kam ndai. Tehndu, sak simpak tong. KKR ia Malang, Jakarta. Lit kalak si reh ndai la nggit mulih-mulih. Misalna, memulih kalak kerina dahina, Pak Tong enda. Ma pernah kam ku Binjai tahun 70, nina, pernah. Sanga si nda malik rawaindu jelma, gejek ia lalap. Gejek kin nina je sekalak, ku lebe kalak nda tawaina temanna ndai. Ih, bodoh ko ngandung ka ko, bagi saja pe ko ngandung, nina man temanna ndai. Ih, alo kena ka Tuhan, merawa Pak Tong enda. Kau, nina, kau pun harus bertobat, nina. Mulih ia. Bas mulih ia ndan lanai mendem-mendem. Entah napa yang ke tanah dah aku pe harus bertobat. Bertobat dia. 10 tahun nari sekolah ia ku Jakarta, KKR jari ia. Banci bas rawa TV turah. Dah ke mantap. Enda me nina Tuhan Yesus peturah bana. Peturah bana. Janah mbue si begi cerita, labo sisangka kalak ndai kiniteken. Kita pe bage ka, labo ka sangka kalak kita kiniteken. Aku mbarenda si nginjilisa abang ndai, mekarus-karus nge nginjilisa, me enggo turiken man bandu. Reh nina, enggo kudat kegeluhen si tuhu-tuhu. Uga dage bang ningku, lanai nggit tadingkenna je buku. E maka kubegi cerita ia man kalak, ma mengati kuah ndai nina. Labo sikap pe kuan layanis, tapi enggo reh rusur, mekarus nge ndaban, tapi bas ngedung-ngedung bage, payo ke tanah ndai. Bage ka me kalak si deban pe banci nge biasa siakap lang nggeluh kari. Tapi bage ndai lenga seh waktuna lo ka kari idah. Jadi piga enggo turikenndu Injil man jelma? La lit sia-sia e. La lit sia-sia, aminna pe siakap sia-sia. Kai si bereken, si turiken Tuhan Yesus, lit penampatta, pernah Ia sikelengi, la lit sia-sia e. Ntah pernah kita meling erkiteken si turiken, lit kiniseran man banta erkiteken si turiken, la lit sia-sia e. Oh, la lit sia-sia turah kari e. Tapi gua maka Petrus kali berkhotbah pe enggo 3.000 kalak bertobat. Oh, Petrus pe khotbah enggo 3.000 kalak bertobat. Ja kin si bertobat dah ndai akapndu? Jerusalem, ah? Si Jerusalem enda reh i janari deba. Keliling Jerusalem me bage. Ah ndai kuta-kuta si dahi Tuhan Yesus, sanga Ia nggeluh denga. E mah ndai. Janahna si bertobat mbue waktu Petrus khotbah ndai, si enggo mbue ngidah mujizat Tuhan Yesus, si ia menalipken Tuhan Yesus. Jadi enggo mah nda mbue penderitaan Tuhan Yesus ban kalak ah ndai. E maka bas ia bertobat, kai dage ban kami? Petrus khotbah me bagenda nina, "Enggo bunuhndu ulu kegeluhen e. E maka pulahilah bandu bas pernembeh ate Dibata nari." E maka kai si ban kami ning kalak ndai? Petrus je khotbah, sekali khotbah 3.000 kalak, Tuhan Yesus enggo me enda beritakenna Injil, enggo me ia meling ngenanami kiniseran ban kalak ah ndai. Banna ngenanami kiniseran Tuhan Yesus, e me ingetken Kesah Si Badia enggo ersalah ia man Tuhan ndai. Cem ia bertobat. Jadi banci kin baginta enda si meling? Aku mbaru denga kuceritaken man kalak enda. Kelas 4 SD aku, kuakap si ganjangna, lit KKR ku Tata, Kuta Mbelin. Sanga si ndai bas losah pake lampu gas denga. Lit dua lagu ndai si kuinget, la mbuh lagu ndai. Sada si kuinget, "Di dalam dunia ada dua jalan." Oke, susah si bagi. Peduaken, "Kujah kuje, kujah kuje, aku lawes." Me kali laguta. Nembeh te kami guru sekolah mingguna ndai. Kami ke arah lebe, "Kujah kuje, kujah kuje, aku lawes," ning kami rende, janah "Aku lawes," ning kami, tangkap kami selop kami. Lawes kami. Tapi ah enda me kuinget sangana Injil abang ndai aku kuinget. I bagi mbarenda tu, e ka kita jumpa lagu gundari. Tapi e me pagi Tuhan. Aku la erjabu ban lagu sada ndai, la erjabu ras kalak Muslim. Ban "Di dalam dunia ada dua jalan." Sanga si ndai ngena ateku. Ia Muslim. Reh ningku ku gereja kita. Reh nina lang aku, kade-kadeku Muslim kerina. Lo bage, adil si ban, la aku ku Protestan, kam la ku Islam, ku Katolik kita nina. Kuinget lagu si dua ndai, em erbahanca dua jalan, Yesus kap ngenca dalan ndai. Em erbahanca mundur aku anjar-anjar. Ban lagu sada ndai. Dah kam lo sia-sia guru sekolah minggu ndai ngajari saya. Lagu sia-sia dua lagu ku bagian ndai. Tapi kelas 4 SD aku. Puluhen tahun maka tua. John Newton, si erban lagu Sangat Besar Anugerah-Mu, Amazing Grace ndai. Ia nenekna nandena, injili ia. Lo lit Tuhan nina, pengaruh ateis ia. Ia dahin nama muat jelma Afrika nari, daya kena jadi budak ku Inggris. Mbarenda Inggris, budak bagi lembu saja ban. Tukur bagi adi la kap pake, terpake, la sitanemken, bage kap mbarenda. Umpamana, jah mbarenda mbuat cerongen pabrik bage usur sumbat-sumbat. Budak-budak si Afrika nari suruh ku je, adi sangkut ia sama ate, enggo mbau nterken bage saja. Enda me John Newton enda mabasa i Afrika nari. Tapi sangana ia datas kapal ndai, John Newton enda jahat labo saja perbudakna jelma, diberu-diberu si jahat pe je, si mecile je, jahat ka banna man bana. Tapi bas kapal ah ndai, reh angin mentir gelumbang, reh biarna enggo pekerina asa gegehna, asa beluhna, ia erlayar guna ula kapal enda nda tenggelam, la banci. Tapi ingetna, lit kap Yesus banci erban mujizat nina nandeku, nina nenekku. Je me ertoto, "Tuhan Yesus, lit kubegi ajari nandeku, Kam banci erban mujizat, pejeneng lau. Sampati aku ban dage." Timai piga menit nari ngadi lang enggo erminggu la ngadi. Jem seh ia Inggris, nusur kapal nari, kiam ia ku gereja, kosong gereja nda, pinter ia ku mimbar, jem ia erjimpuh. Ngakuken dosana alokenna Tuhan Yesus. Padahal anak-anak nge ndai mbarenda ia ajari nandena. Enda maksud Tuhan Yesus erban bana, enggo nda situriken. Tempa sia-sia lau, sia-sia turah nge kari. Enda penghiburen si mantap man ajar-ajar. Jadi, labo gundari nen, tapi nen janji Tuhan turah nge kari. Jadi turah nge kari, turah. Empat ndai minggu si lewat je taneh ndai. Sada kari bas si empat e turah. E maka tek aku tiap kuta si kuja kita lit je turah. Lang lor kai mabai Tuhan kita ku je. Dina mbue dahin Tuhan si deban, ban lit nge je enggo pesikapna. E maka taruhkenna kita ku je. Enggo ceritana bas sejarah, maka la lit sia-sia. Sioge sekali nari ayat 26 seh 29. Sada, dua, ya. Iterusken Yesus ngerana nina, "Kinirajan Dibata banci iandingken ras sekalak si ngambur benih i jumana. Paksa berngi tunduh ia, suari idahina dahinna. Kidekah si e benih ndai ersuli, turah pe. Tapi uga carana turah, labo ieteh perjuma ndai. Mahan bana taneh enda mereken asilna, tangtangna ertunas, jenari ruhina, kenca bage buah si mberngis i bas ruhina. Kenca metua buahna ndai, mulai me isabina, sebab paksa rani enggo seh." Ue, seh nge kari, turah erbuah rani. Enda kata Tuhan Yesus. Tek nge kam turah kari? Tuhan ngatakenca ri. Tuhan ngatakenca. Enda me si terteki si ngatakenca. Kai katakenna jadi man kalak si lumpuh tanna ndai pe, pepinter nina, banci pinter, ban katana. Enda pe bage kata Dibata ndai turah nge. Aminna pe la siidah turah nge. Tapi buahna ndai jumpa kari kita suruga. Seterusken sada nari. Kai ka mana judulna? Perumpamaan kerna sengkebuah benih. Ue, ndai benih si turah, enda sengkebuah benih. Nina Yesus, "Bagi kai kin Kinirajan Dibata banci iandingken? Kai contohna banci ipake guna nerangkenca?" Kinirajan e bali ras benih sawi, e me benih si kitikna i bas si isuanken i bas taneh. 32. Tapi kenca isuan turah me ia, janah belinen pe asa kerina gulen-gulen. Lit pe dahan-dahanna seh maka kerina perik-perik pe banci rasar i teruh bulungna si mbur. Enda sawi, la bagi sawita. Sabi tandaindu denga sabi. Banci 1 meter, 1 meter setengah ma. Tapi bijina kitik. Enda pernah kuidah gambarna, galangen asa biji mbako, tapi buah lenga-lenga tandaindu bas roti ndai. Lia, kai gelarna? Bijeng ma. Adi bijeng dalam putih enda coklat tua ia. Agak halus ia. Enda sayur sawi gelarna. Enda daerah Timur Tengah. Enda banci nina 1 meter setengah ku 2 meter. Tapi sayur. Jadi nina Tuhan Yesus, bagi kai kin banci iandingken Kinirajan Dibata ndai? Kai kin contohna si pake guna nerangkenca? Adi Kinirajan Dibata langsung banna las tertangkapta. E maka turun bawah nina ndai, turun bawah. Turun bawah. Turikenna alu biji sawi. Kinirajan e bali ras benih sawi, e me benih si kitikna si isuanken i bas taneh. Jadi pandang enteng kalak biji sawi, sada nge tena. Tapi sada pe adi ndabuh ku taneh si mehumur turah. Labo saja bulungna banci man gulen, perik-perik banci rasar i je, berkembang perik-perik enda nyaman akapna. Enda kai ertina? Kinirajan Dibata enda kitik tempa si ban. Kitik tempa. Tapi e me ingan penalemen kalak si deban. E me ingan kalak enda cio-cio nina kin. E me erbahanca dat kalak enda kemalemen ate. Jadi si kitik siakap ndai banci jadi galang. Kitik enda biji sawi ndai. Tapi banci ganjangenna sa jelma. Enda kai ka ertina? Gelahna murid-murid ndai Ula pandang enteng, kitik nge, sada nge man layanan. Sada nge man layanan, enggo me enggo. Aku baru denga ka aku begi sekali nari kesaksian Pak Stephen Tong. Ia erkiniteken seritana kakana sintua demam 40 wari. 40 wari demam, baba ku dokter, la malem. Reh rusur sekalak misionaris enggo metua ku rumahna, enda i Cina. Enggo erbulan, adi la i Cina i Surabaya. Enggo erbulan, ipelawesna nande-nande rusur. Adi ia kalak Cina, dalam lo kaya merincuh, ena agama kalak Barat ngena, ngena. Tapi, ban enggo mate akal nande-nande ndai, la turun panas anakna ndai, sintua, la kusileat 42 nina panasna. Kutotoken sekali anakndu e, nina. Totoken ia, adina ku dokter pe la malem, totoken ia, totokenna. Karaben enggo turun. Enggo mulai ia rukur. 40 wari enggo panas. Ndai reh misionaris ndai, totokenna, enda uga maka malem. Reh ka, mulihken misionaris, uga anakndu ndai. Enggo malem. Oh, puji Tuhan, nina. Ih, kai kin puji Tuhan, mana uga tehna. Bersyukur kita, banci kita ertoto, ertoto. Ari Minggu lampas ka reh misionaris ndai. Ota kita ku gereja adina enggo malem anakndu ndai. Ih, kami la kalak Kristen, nina. Adi kam la ku gereja, uga anakndu si kutotoken si enggo malem ndai, e kami ras ku gereja, nina. Au, adi ia baba to, nina. Masungkan kalah ia enggo kanda totokenna enggo ka malem. Babana ku gereja, mulih gereja nari, baba anakna ndai buku lagu. Na, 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 na. Ih, kai kin lagu ndai, nina bapana. Na, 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 na. Jore ukur anakna ndai. Em si nina nomor-nomor, kita gia dakam, gundari laguta, nota nomor 3, 2 bage. Kuakap maka 3, 2, na, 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 nina bapana ndai. Do, re, mi, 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 mi. Ngikut ka turang si malem ndai, seh ngikut Pak Tong enda bage. Mulih kenca enggo ngerende kerina anakna ndai. Ih, ota min sini sekali, nina ka bapana ndai. Ih, meriah kepeken gereja ndai, nina. Je erkiniteken sada-sadai. Tapi nina, si nda ngenca temani misionaris ndai je enggo mulih ia. E maka ntah ku ja gia gundari nina, ntah malekat kin nda ntah jelma nina, si nda ngenca begina nina. Ngadi temanina anakna ndai si diberu ndai ku gereja, je lanai bo temani misionaris ndai. E maka ntah malekat kin nda ntah jelma lo kueteh nina. Tapi bage me aku jadi kalak Kristen nina. Ban jumpaina totokenna ndai, je erkiniteken jabuna ndai lima ia jadi pendeta. Pitu anak nandena ndai dilaki, lima jadi pendeta. Totokenna ngenca ndai, endam je biji sawi ndai. Lo sieteh. Kita pe kari tah bage kang si kuta-kuta si dahi ndai. Oh, kita nge ndai. Enda Tuhan ngatakenca ya. Tuhan, enda lo reklame, adi reklame enda kam di kade, enda la ngabo tu, enda Tuhan, betul. Jadi enda me, kitik pe siban, e em kari jadi galang. E maka nasi kitik ndai jadi galang. Nenlah banci galang. Langkai kagak nu kita janari kam de baru kam, Peganding nari, Surbakti nari, Lingga nari, Sukadame, Sina. Oh, kitik nge enda tindu ka. Oh, adi la lit kitik nge lo lit galang. Adi la lit biji ndai. Cenda ajari Tuhan e kari jadi galang. Sada nge ndai, sada tek bage turah. Turah ia piga ka bijina kari. Ia adi biji sawi ah ndai ribuan ma. Iya, ribuan. Remang kari kak nu biji unggul. Benih unggul. Uwe. Jadina enda me pendahin Dibata ndai kitik, tapi je kalak ndai cina. Sidungi khotbah enda, sioge ayat 30 seh 34 ras-ras, sada dua ya. Nina Yesus, "Bagi kai kin Kinirajan Dibata banci iandingken? Kai contohna banci sipake guna nerangkenca? Kinirajan e bali ras benih sawi, e me benih si kitikna si isuanken i bas taneh. Tapi kenca isuan turah me ia, janah liden pe asa kerina gule-gulen. Lit pe dahan-dahanna seh maka perik-perik banci rasar i teruh buluh si mbur." 33. Alu perumpaman, perumpaman si bagenda, tempasna Yesus meritaken berita i bas Dibata nari. Iajarken Yesus bagi ngasupna kalak ndai ngertikenca. Adi la arah perumpaman, labo kai pe ituriken Yesus man kalak si nterem. Tapi adi man ajar-ajarNa, iturikenNa kerina. Enda telu perumpaman ndai. Lampu labo teruh tumba, labo teruh ingan medem, tapi bas inganna sangkep. Peduaken katakenna ndai, maka sukat-sukat si pakendu, e ka me ipake man bandu, janah ibere tambahna. Si peteluken ndai, maka benih ndai adi ambur, turah bana nge ia. Si peempatken, kitik pe benih ndai, e me kari jadi galang. Janah kerina kata Dibata enda enggo terbukti 2000 tahun si lewat enggo jadi. Si kitik ndai enggo berkembang, si beritaken ndai enggo turah. Maka kalak si ngaloken Injil, si ngelayani Dibata ndai enggo idah pasu-pasu Dibata. Maka kalak si ngikutken Tuhan ndai enggo jadi terang. Gundari man banta me kata Dibata ndai. Ma enggo mambur benih ndai? Enggo, basari. Enggo terhibur sitik. Oh, si sitik ndai me kari? Ia turah galang nina. Oh, si sitik ndai me turah. Puji Tuhan, enda me Tuhanta ngatakenca, si ndarat bas babahna nari, kai si ndarat bas babahna enda nari, e jadi, jadi nge kari. E maka persekutuanta enda, aku labo lit sitik pe mundur pengarapenku lang. Bagi ka pe anak-anakta, sabapna enggo me bas Alkitab katakenna, si kitik ndai jadi galang, si enggo itabur enda turah. Adi enda bas ingannalah kam, teruskenndu ndahiken dahin Dibata enda, terus nge gara lampu ndai, Tuhan ersemuli. Amin. Amin. Puji Tuhan, ndai kita, cak tutup.